Ia, good morning. Faatalofa atu lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Sue mai lau tusi faamolemole, faatasi ma au i le tusi lea i luga o le tatou laupapa, Kalatia lona mataupu e 5. Ia, faatalofa atu ai i ana auauna, ia aemaise foi tatou aiga ua mafai ona tatou mafuta i le tatou aoga Aso Sa i lenei taeao. Kalatia lona mataupu e 5, ia e maua ai le tatou manatu o lenei taeao. O le a ou taitaiina i tatou i le tatalo, ia na tatou faalogologo lea faatasi ma au i le Afioga Paia a le Atua. Tatou tatalo. Faafetai ia oe lo matou Atua, ina ua matou maua lenei avanoa, matou te o mai ai, ia e faalogologo a o aoaoina i matou e lau upu moni. O lau upu moni o le sulu lea i o matou vae ma le malamalama i o matou ala. Faapena foi le agaga o lenei taeao ina ua matou maua lau upu moni, e matou te malamalama ai foi i le soifua fanau fouina o le tagata. O le tatalo ina ia tatala pea o matou loto, a o matou faalogologo i lau upu moni i lenei taeao ona o Iesu. Amene ma amene. Pei ona tatou i ai i le tatou mataupu i le taeao lenei, o lo o faasolo pea le manatu o le e uiga la i lou soifua fanau fouina. So e talitonu tatou o tatou uma lava ua faaolaina i tatou pe afai ua tuu lou faatuatua iā Iesu Keriso. Ae i le soifua la fanau fouina o le tagata, e i ai ia le vaega la lea o le ola faapaiaina. So lea la o lo o tatou aoaoina ona la o le laasaga muamua lava i lou soifua faaolaina o le tauamiotonuina fua o oe. Lea la ua tatou iloa e amata i le Atua, faatino e le Atua, faataunuu e le Atua. A o le laasaga lona lua o lou soifua fanau fouina, e i ai la le vaaiga lea i aso taitasi, o le ola faapaiaina. So o le vaega la lena o lo o tatou aoaoina i lenei vaitaimi o le tatou aoga Aso Sa pei ona tatou i ai. O se manatu autu ou te fia talanoa ai la le taeao lenei, pei la ona tatou i ai i le vaiaso na tea nei, e uiga la i le ia tutupu outou, manatua a o tatou talatalanoa i le soifua ola faapaiaina, e i ai le vaega lena e laa i ai le tagata fanau fouina. E i ai le faaolaina o oe, tauamiotonuina oe, faamagaloina ou agasala, viia le Atua. Ae i le soifua la o le tagata e ola faapaiaina, o i la le vaega lea, pei la ona aoaoina ai tatou i le Tusi Paia, e vaai ai tatou e tatau ona tutupu i tatou. Pei la ona i ai le tatou aoga i le vaiaso na tea nei i le Tusi a Peteru, ia tutupu outou i le alofa tunoa. So e vaaia le soifua tuputupu pea o le tagata fanau fouina. Manatua, e logofie lava le tagata ua fanau fouina ina ua tupu lona soifua faaleagaga. E i ai le suiga, afai e leai se suiga, lona uiga e i ai le fesiligia o le faaolaina o le tagata. Ae e logofie lava le tagata ua i ai le laasaga ona e vaaia ai le vaega lea o le tuputupu pea. O le taeao la lenei, ou te fia faaaogaina le fuaiupu lea o le tatou tusi faitau, le Kalatia e 5, o lo o i ai se fuaiupu e ua tauloto uma e tatou. Ae o le aano ma le loloto o le fuaiupu lea e taatia mai ai se aoaoga i lou soifua tuputupu, i le ola faapaiaina, o lo o i ai la vaaiga la ia. Ona la, a tatou faaaogaina loa le upu lea o le tuputupu o lou soifua, po o le ia tutupu i tatou i le Atua, e tatau ona iloa ia i fua. So, o le taeao la lenei, o le a tatou talanoa i fua o le Agaga Paia, lea o lo o i ai i le Kalatia e 5. So, afai ua e taulotoina, ia tauloto mai i lenei taeao, ia ae mo i tatou e le i taulotoina, ia tatou faitau faatasi le Kalatia na e 5 fuaiupu e 22. A o le fua o le Agaga, ia. O le agamalu ma le le gaoia, E le faatulafonoina mea faapena. Praise the Lord. Ia, toe faitau tasi mai a, faamolemole, a o le fua ia. A o le fua o le Agaga o le alofa, o le olioli, o le filemu, o le onosai, o le mataalofa, o le agalelei, o le faamaoni, o le agamalu, ma le lē gaoia, e lē faatulafonoina mea faapena. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei taeao. O le o upu ia, o upu a le aposetolo a Paulo i Ekalesia i Kalatia. O le Ekalesia, o Ekalesia ia i le, i le itumalo lea o Kalatia, o le Ekalesia na tusi atu ai le aposetolo ina ia faasaoina mea ua aoaoina, ua faaseseina ai le Ekalesia, aemaise lava la a mataupu poutu lava e uiga i le faaolaina o le tagata. Okay, so a tau loa Ekalesia ia i le itumalo o Kalatia, o le o Ekalesia o lo o tusi atu ai le tusi a Paulo ina ia toe aoaoina ma aoaina, a pei o se tusi malosi le tusi lea a Kalatia i Ekalesia nei, ina ia aoaina le mea ua sese. So o le Ekalesia na amata mai, le Ekalesia lea lea fai mai Paulo, o ai ua na faasese ia te outou? Na outou amata i le agaga, ae peiseai ua outou faaletino. So e, e, ia, o, o, le, o, le, o le agaga lena o le tusi lea, lea la i ai le fuaiupu lea na tatou faitauina i le taeao lenei. Lona uiga, o le Ekalesia lea, o le Ekalesia o tagata talitonu. Ae o lo o, o lo o aumai e le aposetolo lana tusi ina ia aoaina le mea ua sese. Manaia foi mo tatou, a, na e mafai lava ona fesili tatou i le taeao lenei, oh, afai la ou te faalogologo ma le totoa i le taeao lenei, e i ai, e i ai foi se aoaoga taua mo lou lava olaga faatuatua. A, afai o i ai se mea o lo o sese ai foi le savali a le tagata latou i le va ma le Atua, o i la e mafai ai foi ona aoaoina i tatou e le upu a le Atua. Ona la, e aumai le fuaiupu lea i le fuaiupu e 22, ae e i ai lona mafuaaga. A e tagatagai ifo i luga ae, a, so tuu ifo lou tilotilo ma lou vaavaai i le fuaiupu e 16, 17. O le mafuaaga e tatau ai ona fua mai le tagata i fua o le agaga, na e fai mai le fuaiupu e 16, 17, ou te fai atu, ia outou savavali i la le agaga, ona le faia le outou o le tuuinanau o le tino. Manatua, o le Ekalesia lea e tusi atu ai ia le aposetolo o Paulo, o le Ekalesia o lea e tatau ina ia aoaina, e tatau ina ia faasao se mea ua sese. O le a la le mea lea e sese? O le Ekalesia ua loto atu i mea a le tino. Fai mai fuaiupu e 17, auā o le tino ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga, ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino, ua feteenai foi ia mea, o le mea lea tou te lē fai ai mea tou te loto i ai. A o, a o talanoa tatou i fua o le agaga i le taeao lenei, ia malamalama tatou i le mafuaaga. A tuu mai la le tatou aoga Aso Sa i lenei vaitaimi, o lea e talanoa tatou i le ola faapaiaina. Ae lea la e fai mai le upu a Paulo po o le Afioga a le Atua i le tagata talitonu, e feteenai mea ia e lua. O a mea ia e feteenai? O le tino ma le agaga. A, e feteenai vaega ia i lou soifua ola faapaiaina. Manatua e le malolo le fili. I taimi uma e feteenai lava vaega ia e lua i lou lava soifua. E mafai foi ona e vaavaai i lenei vaiaso a, oka ni feteenaiga na feagai ai ma oe i le va la lea o lou tino ma lou agaga. Na o oe lava ia a, i le isi taimi fai mai le agaga, ma pe a e nofo ifo i luga e fai sau faitauga Tusi Paia. Ae fai mai lava le tino, leai, moe pe a oe ia. Pei e faapena se feteenaiga lea e aumai. Ae o le silisili foi o le matuia o le Ekalesia lea i Kalatia, ona o le Ekalesia ua amata ona agai lo latou soifua i le faaolaina o le tagata e auala i galuega. Okay? Manatua la, tatou la Samoa, o le finau ia o le tagata Samoa i le mea lea o le lotu, a, auai mai le lotu, auai mai le sauniga, ia, ma galuega fai la, e le o se mea leaga. Ae afai e faamoemoe le tagata Samoa i ana galuega e faaolaina ai ma sao ai le lagi, o i ina la e sese ai le aoaoga. Na e le o tatou galuega e laveaina pe faaolaina ai i tatou. Fai mai lava le tatou aoaoga muamua, tauamiotonuina fua i tatou i le alofa tunoa o le Atua, o le galuega fai toatasi o le Atua, lea e faaolaina ai le tagata. A. So, o pei la o se tuu atu na ina ia e malamalama i le mafuaaga o upu nei a Paulo lea na faitauina ai tatou. Na e a tatou faitauina nei fuaiupu ia, o le manaia ia i lou faitau, ae o le isi loloto o le fuaiupu, e maua ina ua tatou vaaia i le mafuaaga. Ae vaai nei le fuaiupu 17, fai mai ua tuuinanau le tino, ua tuuinanau lea e tetee atu i le agaga, ua tuuinanau foi le agaga e tetee atu i le tino, ua feteenai foi ia mea, o le mea lea tou te lē fai ai le mea tou te loto i ai. So, a o tatou i ai la i le vaaiga lea, e fia tuutuu atu le manatu o le faiaoga ina ia e iloa lelei le mafuaaga na tusia ai le fuaiupu e 22 ma le 23 lea na tatou faitauina i le taeao lenei. O fuaiupu masani, o fuaiupu ua maitau, ae o le mafuaaga na tusia ai e Paulo le fuaiupu lea, ina ia fua lou agaga, ina ia fua tele mai lou agaga, ina ia tuputupu lou soifua faaleagaga, ona o lea e feteenai le tino ma le agaga. Fai mai la le upu a Paulo iā Efeso, le mataupu e 6, o le taua e faaleagaga. So ia iloa lelei e lou, a o e savali i lou soifua faatuatua, ia e iloa lelei, aua ne i e faatalale i lou soifua faaleagaga. A, lea la ua tatou iloa, ioe ma amene, e tatau ona fua mai. Ia, ae tatau ona tupu lou soifua faaleagaga, e tatau ona fua mai lou soifua faaolaina o aso uma o le vaaiga lea o le ola faapaiaina, ae aua ne i e faatalale ona o le taua e faaleagaga. Se i faitau mai la le Efeso e 6 lea, a, manatua afai o le e maitauina ia le ofutau atoatoa mai le Atua, o i ina o lo o i ai le fuaiupu lea, a, Efeso na e 6, fuaiupu e 10 ma le 11. O le amatalia lea o le aoaoga a Paulo i le ofutau atoatoa. Afai foi ua e maitauina foi lena fuaiupu a Paulo, ia outou ofu i ofutau atoatoa. Ae fai mai le fuaiupu e 10 ma le 11, o uso e, ia, o uso e, o le toe upu lenei, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana. Ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. So, o le manatu o le taeao lenei, e tatau ona e fua tele mai. Lea la ua tatou faitauina le tatou fuaiupu autu, o le Kalatia e 5 fuaiupu e 22, o fua o le agaga. So, o le manaia ia o le upu a le Tusi Paia mo i tatou. O le fesili, aisea? A, aisea? Lea la ua tatou talatalanoa i lenei taeao, e feteenai le agaga ma le tino. Ae sau le mataupu a le Efeso e 6, fai mai, ia oofu outou i le ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le tiapolo. Aua ne i e faapea e te mafaia le tiapolo. Na e i ai le isi aoaoga lena fai mai, ia tatou o e kukuli kemoni ma tatou o e tau le taua faaleagaga. A, no, e mafai e oe ona o Keriso Iesu, ae i ai lau matafaioi. A, o lou matafaioi, ia e ola faapaiaina. A, ia e ola mataala, ia e ola aua ne i manumalo le tino i lou agaga. Pei o vaaiga na e le o sou malosi, e le o so tatou faafiapoto, ae o lou loto atu i le Atua ma lona finagalo. Lea la e fai mai ai le upu a le Atua, fuaiupu 10 ma le 11, ia outou loto tetele i le Alii ma le malosi o ai? O lona mana. A, e le o le malosi o oe, e le o le malosi o au. E le o tatou fai tatou tuliga temoni. E faamoemoe i tatou i le malosi o le Atua, tatou te savavali ai i le soifua ola faapaiaina. A, ne i te i ua e faapea, o lea le i oo lava tatou i fua o le agaga. Leai, o lea e taumafai le faiaoga e faamatala le mafuaaga e tatau ai ona e fua i fua o le agaga. Aisea? E tatau ona e feteenai lava le tino ma le agaga. Afai o oe o se tagata finau i le Atua, e te iloagofie lava, o le malosi ia o le mea lea a. E isi tagata e, o le taua o le feteenai i le va o le malosi o le tino, ma le ma'i o le tino. E i ai le isi tagata o le feteenai i le tino, o le va o le tagata ma isi tagata. A tuu mai foi la iā tatou Samoa, o totonu la o le siosiomaga o le aiga, o le tele ia o le feteenaiga lena, o le feteenai o le au faaolaina ma e lē faaolaina. E fai mai manatu o le au lē faaolaina, e le tutusa ma le mea lea e aoaoina ai le tagata faatuatua i lona mafaufau ma le upu a le Atua. O le isi foi feteenaiga lena. E feteenai lava le tino ma le agaga. A o le a le mafai e mafai ai tatou ona tauina le taua lena i vaega eseese o lou olaga? O lona mana. A lea la e fai mai fuaiupu 10, loto tetele. Loto tetele tatou. Aua e te faavaivai i lou soifua ola faapaiaina. Aua e te faavaivai o oe o le tagata fanau fouina, a ia e loto tetele i le Alii ma le malosi o lona mana, ia oofu outou i ofutau atoatoa mai le Atua, ina ia outou mafaia ona tetee atu i togafiti a le fili. O le tele ia o togafiti a le fili. A ou fai atu nei e lisi mai uma togafiti a le fili na e te faafeagai ma oe, tofu uma tatou ma lisi e toeitiiti lava oo i le 100. E tofu lava tatou ma auala e agai mai ai le fili. A le o tatou aiga, o le falefaigaluega, o le siosiomaga, o talanoaga, o aiga, o mea uma na e agai mai ai le togafiti a le tiapolo e taumafai ai ina ia faatoilalo le olaga o le tagata faaolaina. A lea la e talanoa tatou, o oe le tagata faaolaina, afai ua tumau lou faatuatua, e tatau la ona tupu. E tatau ona tuputupu pea, e tatau la ona vaai ai lea, le fua. So, lea la faatoa tatou oo i le fua o le agaga. So, pei e avatu nai upu tomua na, ina ia faapea ona... Taeao lenei, e tolu nava ni fua, e iva fua o le agaga, ae lea la tatou talatalanoa i fua muamua e tolu. So, tatou agai i le tatou Tusi Faitau na e i ai le Kalatia e 5. O le fesili la, a o le fua o le agaga. Manatua a tau loa le upu Samoa na a o le fua, a o le fua o le agaga. Lona uiga e i ai le mea le faafeagai. So, a o le fua o le agaga, faatoa sau loa laia o le lisi e iva. O le mea le faafeagai, o le uiga faaletino. O le uiga la faaletino e maua i luga o le fuaiupu e 19 ma le 20. Vaavaai ifo le fuaiupu e 19 ma le 20, a maua faitau i a galuega a le tino. O mea faapenei, o le mulilua, o le faitaaga, o le amio leaga, o le mataitu, o le ifo i tupua, o le faitogafitu faataulaitu, o le feitaga'i, o le femisa'i, o le losilosivale, o le lotoa, o le finauvale, o le fevaevaea'iga, o maseiga, o le matau'a, o le fasi o te tagata, o le onaga, o le poula, ma mea faapena, ou te mua'i tau atu nei ia te outou, pei ona ou fai atu anamua, o e faia mea faapena, e le faia le Malo o le Atua mo latou tofi. A o le fua o le agaga. So a tatou vaavaai i le lisi lea e fuaiupu e 22, e le na o le lisi o le fuaiupu e 22, a. O fua na o le agaga, ona e faafeagai fua o le agaga e iva ma uiga uma o le tino lea i luga ae. Okay? So ia iloa lelei e tatou, e o lelei lava fua o le agaga ma tu faafeagai ma vaaiga o le tino lea i luga. So manatua o le Ekalesia i Kalatia, o le Ekalesia ua faaseseina. Lea la e taumafai le aposetolo ina ia aoaina. So a tau loa le aoaiga, a e aoai lou atalii po o lou afafine, ua e aoaina ona ua i ai le mea ua sese e tatau ona faasaosao. Faapena foi le Afioga a le Atua. A. So o le lisi lea i le fuaiupu e 22 pei ona i ai tatou, e mulimuli mai i le lisi atoa lea i le fuaiupu e 19 e oo i le 21. Fai mai, o e fai mea faapena, e le fai le Malo o le Atua mo latou tofi. O le matautia ia o le taunuuga o le lisi lena e fuaiupu e 19 e oo i le 21. Ae o le tagata fanau fouina, lea la e talanoa tatou i le tagata soifua faaolaina, le tagata soifua ola faapaiaina, o le tagata lea e vaaia e tuputupu ina ia fua tele mai. So, e manaia lava le tatou faitau atoa i fuaiupu nei, ina ia e iloa lelei le uiga o le fuaiupu ma le mafuaaga o le fuaiupu. Na e tatau ona e fua mai i le alofa, olioli, filemu, mataalofa, agalelei, le gaoiā, vaega uma lava na o fua o le agaga, e tatau ona e fua mai ai, auā e tu faafeagai tatou le tagata faaolaina ma le lisi la lea o le o e faia le lalolagi. So e faafeagai lisi na e lua ina ia malamalama atili ai tatou i le mafuaaga na tusi ai e Paulo ia upu nei i le ekalesia lea i le nuu nei o Kalatia. O le fua muamua, o le alofa. So a tau loa e tatou le alofa, o le alofa lea o lo o taua e le muamua le Ioane mataupu e 4, fai mai o se le alofa ua le iloa e ia le Atua, auā o le Atua o le alofa lava ia. O le alofa, o le alofa o lou iloa o le Atua. O lou iloa foi o le Atua, e le na ona iloa i lou mafaufau, a o le iloa i lou loto ma lou agaga atoa. O uiga uma lava na o le tagata faaolaina. So afai la o oe o le tagata fanau fouina, e ia te oe le fua lea, ina ua e iloa le Atua. Manatua foi le, o le tusi a Ioane, i le muamua le Ioane, o le tusi o lo o tusi atu i tagata fanau fouina, o tagata faaolaina. E faatatau upu ia Ioane ina ia aiaina le loto o le tagata faaolaina. Lea la e fai mai ai, o se le alofa, e le iloa e le tagata lena le Atua. O le tagata lava e vaai ai le mea lea o le le alofa, e ke logofia a. E le taumafai tatou e faamatala le ia uiga o le tagata le alofa. E faamatala e uiga o le tagata lena ona uiga. Ae lea la e fai mai le Tusi Paia, o le tagata e le alofa, e le o se tagata faaolaina. Tusa lava pe te tautau o oe o le tagata alofa, pe tele au mea foai e faatino ai lou alofa, ae afai e te le i faaolaina, e le o ia te oe le Atua, lona uiga, e le o ia te oe le fua o le alofa. So e amata la le alofa, e le o ni lagona e amata ai le alofa, e amata i le Atua. Lea la e fai mai le fuaiupu lena e 8 o le muamua Ioane mataupu e 4, fai mai o se le alofa, ua le iloa e ia le Atua. Taeao lenei, ia e mautinoa lelei lou soifua faaolaina. Na le talanoa tatou i le ola faapaiaina. So, faaolaina, tauamiotonuina, ola faapaiaina. O le fua muamua lava o le agaga, lea e taua mai e Paulo, o lou alofa. Okay? Manaia foi le isi uiga o le alofa lea e aumai i le muamua o le Petero, fai mai, ia muamua i mea uma ona maua e outou o le alofa naunau. Okay? Le alofa la naunau o le tasi le tasi, auā o le alofa e ufiufia ai agasala e tele. O upu ia a Petero e faatatau foi i tagata faaolaina. A ona la, o le tusi a Petero o lo o tusi atu i le ekalesia faasauaina. Ae i ai la taimi e faasauaina ai tatou pe mafatia ai o tatou loto i tatou o tagata faaolaina i taimi lava e faigata ai a. O i ina foi la e manaomia ai le alofa o le isi i le isi, aemaise lava i totonu o le ekalesia. Na i ai taimi e ui ai e le isi tagata le faigata ma a le o mai o le tino, o faigata i totonu o aoaoga, po o faigata i totonu o aiga, ae e faasauaina ai le tagata ona o le faatuatua. Manatua a tauleagaina oe ona o le suafa o Iesu Keriso, fai mai le Tusi Paia, amuia oe. Amuia oe pe a tauleagaina oe ona o Iesu. Ae a tauleagaina oe, o le taimi tonu lava lena, sole, e faanoanoa ia o lou loto, a. Ae a sau loa lou uso a kerisiano ma faamalosi oe, o le uiga la lena o le alofa lea e talanoa ai Peteru, a. Ia maua e i tatou le alofa naunau o le tasi i le tasi. O le fua muamua lea ou te fia aumaia i le taeao lenei, o le fua lea o le alofa. Ona la, o vaaiga ia o le alofa, muamua e iloa ai o oe o le tagata ua iloa le Atua. So o le alofa e le amata i ni ou faalagona. Na i ai tagata fai mai, ia a e alofa, tele lava lou alofa, ia ua maua e oe le fua o le agaga. Ae o le saoga o le aoaoga lea, no, a e iloa le Atua, ona ia te oe lea o le fua muamua o le alofa. Ona fua atili ai loa lea o le fua lea o le alofa, na e mafai ai loa ona e alofa atu. E mafai loa ona e alofa i le taimi e puapuagatia ai lou uso a kerisiano ona ua tauleagaina, ona o le suafa o Iesu, ia ae alu atu oe ma le fua o le alofa, faamafanafana, faalototele le tagata lea. E mafai ai ona e alofa i auala o foai, e mafai ai ona e alofa i auala o taimi o faanoanoaga. E i ai tagata o le manaia ia o le latou faaaogaina o le fua lea i o latou olaga. Fua lona lua lea ou te fia talanoa ai, na e i ai le tatou lisi, o le olioli. O le fua foi la lea, e mafai ai ona iloa le iloa gofie lava le tagata e mafuta i le Alii. Na e ui lava po o le a aluga o le olaga, o le a le afatia o le olaga, ae e vaaia lava le fua lea o le olioli. So, e i ai le eseesega o le fua mai, po o fua o le agaga, ma meaalofa o le agaga. Na o meaalofa o le agaga, e i ai le meaalofa, pei la faataitaiga, a, e i ai le meaalofa o lo o ia tamā, e le o ia te au. A, e i ai foi la le meaalofa o ia te au, e le o ia tamā. A o le faaaogaina o meaalofa na, e aoga mo le ekalesia. A o fua o le agaga, o fua o le agaga, o fua nei e tatau ona maua e le tagata talitonu. Tatau ona maua e le tamā le fua o le alofa, tatau foi ona maua e au le fua o le alofa, tatau ona maua e tamā le fua o le olioli, tatau foi ona maua e au le fua o le olioli. So, a e vaai nei i fua o le agaga, o fua nei e apalai i tagata uma, ma e o fua foi nei e apalai uma le iva i lou soifua. Ne i te i ua e fai mai, ia, lea ia te au le alofa ia, ma le olioli, ia ae le o ia te au le agamalu. Le fai lava sina malo o lou loto a. So, e le mafai na faa, e le mafai ona e fai mai, e ia te au fua e tolu ae le o ia te au isi fua e ono. No, o le soifua o le tagata fanau fouina i le fuaiupu lea e 22, e te ola ina ia maua uma fua e iva. Maua mai? Le eseesega la na o le meaalofa ma fua. O fua, maua uma le iva. Meaalofa, e i ai meaalofa eseese ua tuuina i tagata eseese i totonu o le tino o le Ekalesia. O le mea lea e loto i ai Paulo, ia maua e le tagata fanau fouina ma le tagata faaolaina fua nei. Aisea? Ona o le lisi na i luga ae. Manatua lea e fai mai e feteenai le tino ma le agaga. Lea la e fai mai Efeso, e tau le taua faaleagaga. Lea e fai mai le lisi na i ina i le fuaiupu 19 e o 21, o vaega uma lava na o vaaiga o le lalolagi, ma uiga o le lalolagi. A o tatou, muamua, ia fua mai, fua o le agaga, le alofa. Lua, o le olioli. Ah, so o le olioli la, lea e fai mai ai le Roma le 14, aua o le Malo o le Atua, e le o meaai ma mea inu, a o le amiotonu, ma le filemu, ma le olioli i le Agaga Paia. O tagata o le Malo o le Atua, o le tagata fanau fouina, le tagata ola faapaiaina, e fua mai le fua lea o le olioli. A o le olioli foi, e le o le tagata foi lena e ata soo. Po o le tagata foi lena e vaai atu lava la e fai ana tala masoa ma tala e faatalie ai tagata. E le o le olioli le mea lena. O le olioli, o le vaaiga o le olioli, e i ai le mea lea, lea la e fai mai ai fuaiupu le 17, e aofia tonu lava mea ia e tolu, amiotonu, filemu, olioli. So, o le olioli la faaleagaga, ia e i ai lava uiga tausaafia, e i ai foi uiga e mafai ona e ataata, ae e i ai lona uiga loloto lo le tagata fai mea malie, po o le tagata vaega le pei e faatino ana uiga ina ia faafiafia ai tagata. Ia, e i ai foi lava le aoga o le tagata lena. Ae o le olioli lea e fai mai ai le Tusi Paia, lea la e fai mai ai Iakopo, fai mai, Hoʻou uso e, ia outou manatu, o le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. Ona la, o le tagata faaleagaga, a maua i tofotofoga, e fiafia ai ia. Ae ui ia faigata, lea e fai mai Iakopo, a, ona o le tusi a Iakopo, o le tusi a Iakopo i le Ekalesia i taimi o sauaga. So lea la e fai mai Iakopo, Hoʻou uso e, ia outou manatu o le mea e fiafia tele ai pe a maua outou i tofotofoga eseese. O lea e fai mai Iakopo, e sauaina outou o le Ekalesia, e faateaeseina outou e nisi o outou aiga. Tatou, e agaleagaina outou e outou aiga. A o le a le fua o le agaga lea e fai mai? Fai mai, ia manatu o le mea e fiafia tele ai. O le a le isi uiga o le upu fiafia tele ai? O le olioli i le Alii. So, fua lona lua lea ou te fia talanoa i le taeao lenei, o le fua lea, o le olioli. O le tatalo, maua e outou le olioli, uso ma tuafafine. E i taimi e te uia ai se faigata, na e tofu lava tatou ma faigata o le soifuaga lenei. Ae a e maua le mea lea, o se fua matagofie tele le vaega lea i lou soifua. O i ina foi la, o le isi faamaoniga lena o lou soifua fanau fouina. Mea la na e fesili ai lava le lalolagi, e, aisea le mea e te fiafia ai lava oe ia? E tiga na uia e oe mea faigata ae e te maua lava le laufofoga fiafia ma le mata alofa. A. O uiga na, o uiga o le, na o le tagata fanau fouina lava e malamalama ai. E le malamalama ai le lalolagi. Na e fai mai le lalolagi, oh, kua tumu lou mafaufau i le pressure ma le stress. Pei o upu na a le palagi ma upu a le lalolagi. O upu na, e le tautala ai le tagata faaleagaga. Ona la, e tau i totonu le tau a tatou, a, ae aliali mai fafo le mea lea, o le olioli. A, e pressure lava totonu latou, ae olioli lava fafo. Aisea? E i ai le faamoemoe o lo o tatou tulimatai i le aso ma le aso. Afai foi la e sese tatou, ia, e tulivae lava tatou i luma o le Atua e faamagalo mai tatou ma toe aoaoina tatou. Ona la, o le meaalofa mulimuli ou te fia talanoa ai, o le filemu. Ua lava la meaalofa ia e tolu, ia ae faauma le isi ono i le vaiaso lea, a. A o le filemu, fai mai o lo tatou filemu o lo o i le tala lelei. Fai mai le Efeso lea e ono, fai mai e tatau ona faaseevaeina i tatou i le tala lelei, sauniga o le tala lelei o le filemu. So o le a le, o fea mea e faavae mai ai le filemu o le tagata faaolaina? Faavae mai le tala lelei. O ai e, o ai e iloa le tala lelei? Na o le tagata faaolaina. E le iloa le lautele. Mea la lena e mafai ai ona e olioli. Mea la lena e mafai ai ona e alofa. Ae, ae vaavaai i fua ia o le agaga, e fua mai ona ua tatou faaolaina. E le o so tatou malosi. Ae lea la e tatou te iloa, e mafua ona tusi e le agaga upu nei i le Tusi Paia, na o le tele ia o le lalolagi lea e faafesagai tatou. O lea e feteenai lava le tino ma le agaga. Agai mai uma lava tatou i le Aso Sa lenei, oka se taua na fai i le fale ae la e te agai mai a, feteenai lava le tino ma le agaga. I auala eseese, na lea e fai mai Tusi Paia, o togafiti eseese o le fili e auala mai ai, auala mai tamaiti, auala mai le toalua, auala mai luga o le auala la e agai mai ae kipi ifo oe i le mauli. So o vaega uma na, e taumafai le lalolagi ina ia taofi oe aua ne i e oo mai i le fale o le Atua e faalogologo i fua o le agaga. A o i foi la, lea la ua e taunuu mai, o e ola la i nai fua e tolu ia ua amata ai le tatou aoga i le fua o le a? O le alofa, o le olioli, a o le filemu la lea, fai mai, o le faavae o le filemu o le talalelei. E le o le filemu ma e nofonofo filemu. No, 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 na i ai foi isi taimi e tatau ona e tau ai le taua faaleagaga ma e tulai atu ai mo le mea moni. E isi uiga na a. O le tagata faatuatua, e te filemu, ae a e tulai loa ina ia e tauina le mea moni, e matua pei o se lioga a. Ae e te filemu ona o le talalelei. Okay? Lua, fai mai le Heperu lea 12, fuaiupu 14, ia outou tausisi i le filemu ma tagata uma lava i le ma le amio lelei, a aunoa ma lea e leai se tasi na te iloa atu le Alii. Manatua le tusi lea a Heperu, o le silisili ese o Iesu i mea uma lava. Fai mai loa la le mataupu e 12 i le faaiuina o upu a le tusitala a Heperu, fai mai, ia tausisi i tatou i le filemu ma tagata uma lava, ona o le vaaiga lea o le soifua o le tagata faaolaina, o le vaaiga lea o le tagata ua na iloa le Alii. Pei o, ae tano nei e faitau lelei le Afioga Paia a le Atua, o uiga uma ia o le tagata ua faaolaina. Okay? So a tatou matamata lelei i le tatou aoga i le taeao lenei, manatua, o le a le mafuaaga o fua o le agaga? Mafuaaga muamua e feteenai le tino ma le agaga. Mafuaaga lona lua ona o lea e fai le taua. Vai te i ua e nofonofo ma e faapea, ui la e seki a tatou. No, O lea e fai le taua a tatou ma le lalolagi. Tatou te le tau ma tagata, tatou te tau ma alii sili, ma faipule, ma pule o le va, alii o le vanimonimo. O togafiti uma a tiapolo lea e tauina ai lou tau ona e le savali lava oe i aso uma i lou ola faapaiaina. A o fua la ia, o fua la ia e mafai ona fesoasoani ia te oe. Muamua, o lou alofa. A tau loa le alofa, o oe o le tagata fanau fouina. O oe o le tagata ua iloa le Atua. Na e le fai mai Tusi Paia, a e le alofa, e te le iloa le Atua. Okay? So, afai siaki ifo lou soifua alofa po o atoatoa, e mafai ona e fesili lava oe ia oe, po o a mai lou alofa i lenei taeao. Lua, o lou olioli. Manatua foi la le olioli, e le depend iā oe, e le depend i ou faalagona, e le fuafua seiloga ua lelei mea uma ma i ai se tupe i le bank faatoa e olioli lea. Leai, taimi uma lava. A o a vaega o lou soifua e mafai ai ona e faaaogaina le soifua o le tagata olioli. Ma lona tolu o le taeao lenei, o le filemu. Na e tusa lava po o le a le afaina o le lalolagi ma le ma afā ma timuga o le soifuaga, ae o lo o tumau oe i le filemu. Aisea? Ua e iloa le Alii. Amen? Ia, tatou aoga lena i lenei taeao. A o tatou i ai i le tatou aoga, manatua lau mau tauloto. Afai e avea ia Kalatia 5, fuaiupu e 22, 23, fai mo mau tauloto i lenei masina, ia manaia foi a. Ia po o fuaiupu foi na i luga ae, fuaiupu e 19 e o le 21, ae fai foi e te fia maitauina le lisi lena, pule a oe, okay? Ae ia, ia, ia i ai se vaega o le Afioga a le Atua e aiaina ai lau faalogo, ia ma e faasoa mai ai i le tatou vasega i le tatou aoga Aso Sa mulimuli. So, toe lua tatou Aso Sa, vaiaso lea faauma ai ia fua e ono, atoa i ai fua e iva, ia ona sosoo ai loa laia ma le Aso Sa o tatou mau tauloto. Ia ae faamanuia le Atua i le tatou aiga i lenei taeao po o le tatou vasega, le a faaiuina i tatou i le tatalo, ia ona tatou sauni atu lea mo le tatou sauniga tele. Faafetai lo matou Atua, faaiuina foi lau Afioga, faafetai ona o lou agalelei, ese lava lou faamaoni ia te i matou, pe a matou tatala lau upu ma matou faalogologo, e te faailoa mai pea ia te i matou le mea moni ma le lelei o oe e ala i le Tusi Paia. So e faafoi ai le viiga ia te oe, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava, and we all say, Amen. Amen. Ia, faamanuia le Atua i le tatou vasega ona o Iesu.